Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu partidu opozisaun labele stress no lakon tempu ko'alia kona-ba viajen ba rai-liur. Di'ak liu haree ba ida-idak nia partidu nune'e eleisaun mai bele hetan konfiansa husi povu. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata partisipa lansamentu Sistema Avansada Alimentár no Nutrisaun iha Timor Plaza, kuarta ne'e. Xefe Estadu dehan partidu opozisaun di'ak liu haree ba nia partidu ne'ebé lakon iha eleisaun, duké lakon tempu ko'alia kona-ba nia viajen ne'ebé lori Timor-Leste nia naran iha mundu. Horta dehan husi nia viajen oras ne'e investór barak mai ona iha Timor-Leste, oinsá halo investimentu iha Timor-Leste. Aleinde ne'e, oras ne'e mosu joven sira asalta malu beibeik. Prezidente dehan ida-ne'e normál tanba la'ós joven hotu maibé balun de'it. Horta mós husu ba joven sira bele nakar maibé redús problema iha sosiedade nia leet. Nune'e ukun-na'in sira bele halo dezenvolvimentu iha rai-laran. Emerenciana Pinto, STL News.